Belajarlah kita untuk menjadi orang besar. Kiban orang besar nyan? Orang yang selalu merasa dirinya rendah, orang yang selalu merasa dirinya bersalah, atau dalam agama disebut dengan kata tawadhu. Nabi Adam geuakui droe bersalah sehingga geulakée amphon bak Allah Taala, karena Nabi Adam merasa droe berdosa, atau Nabi Adam mempunyai sifat yang namanya tawadhu. Tawadhu nyan perasaan, kon peugah. Geutanyoe biasa tapeugah, "Ilôn cit hana sapeue, ilôn cit ureuëng hana, ilôn cit ureuëng bangai, ilôn cit ka ureuëng saleh." Tapeugah-peugah sagai. Alam até embong ubé raya. Jadi, tawadhu nyan kon soal ucapan, tapi soal perasaan. Beutôi-beutôi dalam até geutanyoe merasa bahwa hana ureuëng nyang paleng hina lam donya nyoe keucuali lôn. Hana ureuëng nyang paleng le maksiet lam donya nyoe keucuali lôn. Hana ureuëng nyang paleng bangai, nyang paleng bodoh lam donya nyoe keucuali lôn. Itu namanya tawadhu. Perasaan dalam hati, merasa orang lain lebih baik dan merasa diri lebih rendah daripada orang lain. Nyan meunan. Sehingga lam kitab geupeurunoe cara agar tanyoe mempunyai sifat tawadhu. Karena meunyoe tanyoe hana sifat tawadhu, maka tanyoe akan jeuet keu sifat ujub, mempunyai sifat ujub. Merasa droe hayu, ataupun sifat takabur, sombong terhadap kelebihan droe dan merendahkan orang lain. Sementara ria, ujub, takabur, dan dengki adalah ibu-ibunya dosa batin. Tanyoe bulong, peue bulong cuba? Peue bulong? Ha, mita leubeh. Lam kitab kheun tamak. Pakon jeuet na tamak? Gara-gara na peunyakét. Peunyakét lhèe macam. Peue lhèe macam? Yang pertama, dengki. Yang kedua, takabur. Yang keulhèe, ria. Nyoe peunyakét mak dosa. Mak peunyakét até nyang keunyan ujub, kemudian ataupun takabur, kemudian dengki, kemudian ria. Nyoe meunyoe na lhèe boh peunyakét nyoe, nyoe peunyakét batin nyang lapan boh, nyang tujoh boh teuh laén hana payah peupuléh. Han puléh. Salah saboh daripada mak dosa batin adalah nyang keunyan meunoe takabur. Maka jih geutanyoe harus mempunyai sifat yang namanya tawadhu. Kiban cara beutawadhu? Di setiap meurumpok ureuëng, walaupun ureuëng nyan takalon lé tanyoe secara zahir ureuëng nyan ahli maksiat, takheun ngon até geutanyoe, "Ya Allah, mungkin nyan di hadapan lôn geumaksiat keu droen." Kadang teungoh-teungoh malam gobnyan geubeudôh, geuibadat, khusyuk, geurôh ie mata, hana lôn teupeue lôn, ya Allah. Ibadah gobnyan leubeh droen cintai pada ibadah lôn. Ibadah nyang gobnyan lakukan walaupun sigoe siuroe seumalam leubeh khusyuk daripada ibadah lôn, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Pasti ureuëng nyan leubeh mulia daripada lôn. Sidroe ureuëng tuha meurumpok aneuk miet, "Ya Allah, aneuk miet nyan gleh that mantong dari dosa. Pasti keuseumpatan jih untuk melakukan dosa jauh leubeh ubeut daripada keuseumpatan lôn melakukan dosa. Lôn treb that ka lôn udeb, le that ka dosa nyang lôn pernah lôn lakukan, le that ka lôn peungeut ureuëng laén. Ya Allah, aneuk miet nyan leubeh mulia daripada lôn." Sehingga ureuëng chik selalu menyayangi yang bawahannya. Nyang bawahan pih watée meurumpok ureuëng nyang leubeh tuha geukheun ngon até, "Ya Allah, Tuhanku, pasti ureuëng tuha nyan leubeh le ibadat ngon lôn. Pasti awai gobnyan turi droen ngon lôn. Pasti peungalaman udeb leubeh le gobnyan. Pasti leubeh le ibadah gobnyan karena gobnyan leubeh tuha daripada lôn. Jameun yoh masa gobnyan muda-muda hana HP lom, ya Allah. Yoh masa lôn muda hana HP, pasti mata gobnyan leubeh gleh daripada mata lôn nyang ka pernah kalon HP, ya Allah. Pasti ureuëng tuha nyan walaupun meunan-meunan geupakée lu buntong, mulia gobnyan ngon lôn, ya Allah, di mata droen." Nyan cara menghadapi ureuëng carông pih meunan. Ureuëng carông watée kalon ureuëng bangai, "Ya Allah, Tuhanku, bangai that ureuëng nyan. Pasti gobnyan leubeh neusayang lé droen karena ureuëng bangai hana jitu'oh peungeut gob." Ureuëng carông geutu'oh peungeut gob, geutu'oh politik. "Ya Allah, pasti gobnyan poloh that ureuëng. Hana pernah peungeut gob, nyang na cit keuneuk peungeut bak gob sabe-sabe." Nyan ureuëng carông kalon ureuëng bangai. Pasti droen neucinta keu jih, ya Allah, karena jih hana brôk até keu gob, karena jih ureuëng bangai. Ureuëng bangai geukalon ureuëng carông, "Ya Allah, Tuhanku, pasti ureuëng carông nyan leubeh mulia di mata droen daripada lôn, karena gobnyan le iéleumé." Jeulaih that-that ureuëng nyang paleng le iéleumé, maken le iéleumé, maken geucinta lé Allah Subhanahu Wa Taala. "Ya Allah, peuamphon dosa lôn karena lôn han sanggob lôn ikuti ureuëng nyan." Sehingga hana peudakwaan. Karena mandum-mandum ureuëng merasa droe leubeh rendah dan ureuëng laén, ureuëng laén pih meunan cit. Bék enteuk na lakoe meunoe, na ureuëng inong lakukan kesalahan, nyang lagée meu'ah lé ureuëng inong. "Eh bang, neupeumeu'ah dosa lôn." Geuseuôt lé ureuëng agam, "Oh, nyan teungoh bék lé." Seolah-olah droe hana pernah salah. Hanjeuet meunan, harus mempunyai sifat tawadhu. Nyang lôn peugah peue? Nabi Adam bertaubat karena mempunyai sifat tawadhu, merasa diri berdosa, bukan karena berdosa.